Di hamu raja ni amangboru nami Sihotang si Raja Oloan. Gabe tulang, gabe. Naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami laho paojahon nami tu tonga ni bagasmuna. Songon dalan ni tangiang nami di naung simpul ulaonta di bagasan sadari on. Manjangkon ma antong badan dohot tondimuna, disahaphon ma i di tonga-tonga ni keluargamuna. Asa dapot ma songon hata panimpuli sian hami saluhutna horong ni hula-hula, asa bulung ni bulu godang ma i tingko rata-rata. Hata pasu na mardongan tangiang na pinasahat ni saluhutna raja ni angka hula-hula, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Jadi on pe amang pande nami, naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami paojahon nami tu tonga ni bagas ni nasida. Asa baen hamu ma sitogu na hundul i. Boti ma. Togu na hundul. Nunga diparade hamu hian amangboru parbue pir, aek sitio-tio di tonga ni bagasmuna. Molo dung do rade, hami holan na paingothon nama raja ni amangboru. Baen carita saotik panerserta i. Oke, siap. Oke. Oke. Unang pola padao hu. Ison pe, unang pola padao hu berenta i dohot borunta i. Olo, ison pe, tolu hali. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu amangboru nami. Boti ma.